Helo. Heddiw ma, sy'n ni'n hoffi gwneud rhywbeth chydig bach yn wahanol. A falle fydd rhai ohonoch chi yn ffeindio anhawster, a mi wna i trio rhoi gwahanol enghreifftiau fel fedrwch chi wneud mewn gwahanol lefydd hynny yw'n istan hytrach na gorwedd I lawr. Felly mae yna glistoca ar y llawr, ac os ydych chi ddigon abal I medru mynd I lawr at y llawr, ewch I lawr at y llawr, neu mi fedrwch chi wneud ar y soffa fel dwi'n mynd I ddangos dwi ar yn nillad cyffyrddus, felly offa ni. Dwi am ddechrau ar ymhenagluniau. Ac wrth gwrs mae'r soffa ddigon ystwyth, a mae o ddigon meddal I gymryd ymhwysau. Os ydych chi'n ffeindio fo'n anodd I bwyso ar eich garddwn, mi fedrwch chi fynd I lawr ar eich penelin. Ond be dwi'n mynd I wneud ydy gweithio trwy nghefn. Felly dwi am codi'r botwm bol I fyny ac yna pwysio'n nghefn I fyny am y to ac yna dwi am gostwng y corff I lawr be fath a cath. Felly cath hapus a cath sydd ddim yn hollol hapus. Ac I lawr, mi fedrai ddefnyddio yr pen hefyd wrth gostwng y gen I mewn a gwthio trwy'r cefn I gyd. Ac yna dwi'n codi'r gen I fyny ac yna yn gostwn y bol I lawr. Ac wrth gwrs mae hwn yn ymlacio rhywun os ydych chi'n cyfuno'r anadlu hefo'r symudiad. Felly os dwi yn codi'n cefn I fyny, fyswn i'n licio anadlu allan. A fel dwi'n gostwn I lawr, anadlu I mewn. Rwan, daliwch chi fynd os ydych chi ar y soffa neu ar y llawr. A dwi jyst yn mynd I ddangos I chi ffordd arall o wneud yr ymarfer yma. So daliwch chi fynd adra, pobl sydd ar y soffa, ac os ydych chi ar y chista, mi fedrwch chi dynnu'r gen I mewn, rowlio I lawr trwy'r cefn, teimlo'r cefn yn ymestyn, ac yna nôl I fyny. Felly mi fedrwch ni wneud rhan o bob ymarfer. Dyna ni'n goro gwneud ar llawr neu ar y soffa. Felly dwi am fynd yn ôl rwan ar ymhedwar ac yna dwi yn mynd I wneud cilch I fo'm hen ôl. Rownd ac I fyny a rownd ac I fyny ac yn aml fyddai'n defnyddio'r ymarfer yma mewn gwers cyffredinol I llacio'r cefn ac yna ffordd arall. A be dyn ni'n ffeindio ydy bod o'n haws I fynd un ffordd na'r llall. Mae un ffordd falle fwy rhydd a'r ochr arall yn fwy stiff. Felly cofiwch, mae yna sawl plygiad yn yr asgwrn cefn, yn y gwddw, ar top y cefn, ar gweilod y cefn, a mae o'n bwysig I gadw bob dim wedi ymlacio. Ac yna dwi am codi oddi ar y soffa. Gwnewch cilchoedd hefo'r garddwn, yn ywedig os ydych chi'n ffeindio bod hwnna'n boenus I pwyso ar y pedwar. Ac yna dowch I ni gael ymestyn i'r ochr, felly braich I fyny ag ymestyn. Ac yna braich I fyny ag ymestyn i'r ochr arall. Ac eto mi fedrai ddefnyddio'r soffa unwaith eto. Dwi am troi a codi'n hwysau I fyny. A falle bod rhai ohonoch chi'n ffeindio hwn yn anodd. Lwch dwi'n eitha ystwyth, felly fedrai eistedd I fyny hefo nghefn I fyny'n syth. Efo rhai ohonoch chi, falle fyddwch chi angen clustog o dan eich penagluniau. A mae hwnna'n gwneud o'n haws na cadw'r cwysau'n syth. Ac yna dwi am ymestyn tuag at ymlaen. A fedrai deimlo'r cyhyrau'n tynnu tu ôl i'n hwysau. Deud os di hwn yn anodd hefo'r ddwy goes I fyny. Ylwch, fedrwch chi wneud hefo un troed ar y llawr a llall yn ymestyn ymlaen. Ac wrth gwrs dwi'n ddigon ystwyth I medru symud yn ôl sydyn i'r ochr arall. Ac yna mae'n hoes yn syth, dwi'n ymestyn ymlaen, fydra I deimlo'r cyhyrau yn tynnu, ac yna ymestyn yn ôl I ista. Ac yna symud y benglin allan, ac I mewn, ac allan, ac I mewn, ac wrth gwrs mae hwn yn ystwytho o gwmpas top y clun. A mi fydra I wneud hyn, wrth gorwadd ar y llawr neu ar yn ochr, lle mae'r ddwy goes I fyny, a dwi'n agor y coes fel hyn ac I lawr. Ac wrth gwrs, dyn ni'n gorfod wneud yr ochr arall, a dwi ddigon ystwyth I medru symud yn ôl sydyn, agor
cau ac agor a cau ac i fyny. Felly, amrywiaeth mawr o gobeithio gawn ni adeiladu a gwneud rhywbeth reit tebyg yn yr wythnosol sydd i ddwad. Hwyl!